Семенович, это биир вопрос. Мин икки вопрос биэриим пожалуйста. Туох диэн. Бастакытынан буллан эти бу саха арыгылааһынын туһунан. Той сахана була быһыы аҕыйах баҕайы бу нэһилиэнньэлээх саха иһигэр бу куораты далан көрдөххө аҕыйахтыых биэһэннии метр курдук була-була алкомаркеттар баар буоллулар. Уопсайынан бу саха иһирин нэһилиэнньэтин бу туохха особенно эдэр ыччатын арыгылааһыҥҥа үөрэтии курдук бара турар. Хайа да кэмҥэ ыччат эмиэ тохтоон ити чөл олоҕу тутуһан спордунан иин дьарыктанан барбыта. Билигин буоллаҕына эдэр ыччаттарбыт буоллаҕына эмиэ иһэн-аһаан эрэллэр. Ону эн холобур ити боппуруоска туох ханаалардааххын? Ити бастакы боппуруоһум. Антон иккис боппуруоһум буоллаҕына ити итэҕэл туһунан этиэхпин баҕарабын сөп. Саха омукка бурдук итэҕэлбит тиийбэт дьаһаныыбын тоҕо диэтэххинэ итэҕэл туһунан бастаан ити Владимир Алексеевич Кондаков Үрүҥ Аар Тойон Айыы диэн эмиэ үөрэх суруйан хаалларбыта. Тэрис ити Лааһар Апанасьев эмиэ элбэх баҕайы үлэни уруйан хаалларбыта. Онон ити билигин буллаҕына эмиэ биир ким этэ үлэлиир илдьэр учуонайдаахпыт эмиэ уонна ити уруна урунаны ааҕар дьоннор эмиэ туспа итэҕэл курдук киирэн эрэллэр. Онон биһиги буоллаҕына сахалар хаһан ити биир итэҕэлгэ түмсэбит бу даже киһи буккуллар туохха итэҕэйэҕин үрүҥ аар тойоҥҥо итэҕэйэҕин да эбэтэр биһи дьоннорбут Христос туох киһи итэҕэлгэ саха киһитэ буккуллар ити итэҕэлгэ. Биир сүрүн итэҕэлбит суох. Итини биһини ким сирдиир биир итэҕэлгэ бары кэлэбит. Тэристэр бу тэрис үөрэҕи сөп дииллэр, кондакоптар кондакоп сүрэҕи үөрэҕи сөп дииллэр. Аны билин руналар олох атыннык турунан итэҕэл диэн эмиэ утары үлэни үлэни ыыта сылдьаллар туспа курдук. Ону биир сүрүҥҥэ хаһан кэлэбит. Сөп, икки вопрос киирдэ. Биирэ аргылааһын диэн, иккиһэ итэҕэл боппуруоһа. Бу Хэтинньига Государственная Дума Российской Федерация министрэ Мураска кэлиэхтээх. Оттон отчуоттуохтаах, онтон дьэ бу фракциялар представителлэрэ таххан тыл этэллэр. Единая Россия таххар, КПРФ таххар, Президент Россияттан мин таххан этиэхтээх. Миэхэ хоруйбуттара. Ону илиингэ били тугу этиэххэ сөбүй диэн боппуруоска мин үөрэтэ сылдьабын, үлэлии сылдьабын холобура. Онно буоллаҕына туох да кистэлэ суох холобура Петр Сысоевич Тумусов диэн бырааттаахпын. Кини врач, наркология үлэлээбитэ, главвраһынан билигин буоллаҕына туохха фондаҕа үлэлиир. Ол киһини кытта бу иллэрээ күн өссө эмиэ раз ол вопростары кэпсэттибит. Ону кини маннык диэн эдэр Били та уопсай балаһыанньалар буоллахха маннык эттэ. Холобура, Россияны ылар буоллахха, Сахалины да ылар буоллахха. Биһиги ахсааммыт өттүн, демография диэн буолар буолла, ол аата холобура төрөөһүн, төрөөһүн уонна өлөөһүн өттүн ылар буоллахха, холобура сайдар кэскиллээх омук коэффициены, төрөөһүн коэффициена икки сыла биир буолуохтаах. Икки сыла биир. Оччоҕуна элбиир. Онтон икки, икки ыалыттан аччаата даҕаны кэхтэн барар. Ону билигин Россия үрдүнэн биир сыл айаҕас буолан турар. Ол аата Россия үс-түөрт поколениенан хоп буолар. Хоп буолар Россия. Оннук сытырук холобура биһиэхэ саха иһигэр баар холобура. Онтон Дьэ бу төрөөһүнү элбэтиэххэ диэн холобура вопрос турар. Билигин онно үлэ барар. Перинатальнай сыанта тутуллар, материнскай капитал бэриллэр. Туох да буолмай иһэр холобура. Иһин туохтугатыллар. Ол гынан баран ол Петр холобур Уус Майаҕа главвраһын диир. Оны этэр мин эмиэ дьэ бу туохтаатын дии. Уус Майаҕа бу дьэ туох баар биригээдэ аҕалан барыларын үөрэттэртим уонна диэн эм анаатым, эмчиттэр анаатым, эмчиттим туох баар үлэ оҕону ыыттым диир. Бу дьон өлөр аҕайаатын диэммит. Дьон уонна туран туга диэн. Орто хас диэн бар. Ожидаемая средняя продолжительность жизни улааттын диэн. Үс сыл буолан баран көрбүтүм улааппатах диир. Тоҕо дьэ хайбыт үлэ буолан үлэтин тоҕо барбатым. Ону кэлэмин үөрэттим. Туох баар делоларын барытын ыламмын ол өлбүт дьоннор делоларын ыламмын үөрэттим. Ону оҕолору дэриэбинэҕэ кэлэҕин диир. Ону дэриэбинэҕэ кэлбитиҥ чох үс киһи өлбүт холобура диир. Ол үс кэлбитэ биирэ сүрэҕи ыйдьан онтон ол тугун хайдах сүрэҕи ыйдьан өлбүтүй диэн ааттаххына арыгылаан-арыгылаан баран сүрэҕэ тохтоон өлбүт. Ону арыгылыыр дьэ уруйбуттар. Ол гынан баран туохтаабатахтар. Аргыттан өлө диэбэтэхтэр сүрэҕэ тохтоон Сердечно-сосудистые заболевания. Иккис киһи буоллаҕына итирэн баран хааннын ытыллыбыт. Үһүс киһи буола итирэн баран массыына авария түһэн. Барыта аргыттан. Барыт Оны мин хата тоҕо бу аргыт холор табааҕы торохсууһа конуллары биэҕэ эппиттэрэ бу Россия үрдүнэн 400 тыһыынча киһи сыл аайы табаахтан хибээстээх ыарыылартан өлөллөр диэн. 400 тыһыынча киһи. Дьон иһин маны бобуохха диэн айдаан бу нэһиилэттэн ылыллыбыта. Билигин ол араастаан көтүрэ сатыыллар, чол туһунан. Онтон аргыттан хибээстээн бачча элбэх киһи өлөр диэн ханна да эппэттэр. Тоҕо манныгый? Эппэттэр. Баайы хонуктааҕыта тугу көрбүтүм. Бу наркоманияттан 25 сыллаахха 10 тыһыынча киһи өллө диэн. Наркоманияны кытта сибээстээх өлүү 10 тыһыынча буолла диэн Россия үрдүнэн. Онтон аргыттан хибээстээн өлүүгэ ол ата маннык этэ. Итен хам хепкеттин холбора алкомаркет элбээтэ, аргыһыт элбээтэ, ону хайдах тохтотуохтуй диэн. Ону буоллаҕына бииринэн бу арыгылааһын диэн тэмин санаалар холобура. Ыарыы диэн билиниэххэ наада. Ыарыы диэн это болезнь. Первая стадия, вторая стадия это ыарыы. Ол ыарыы диэн билинэн баран туох баар ыарыыга барыта уруйуохха наада. Бу киһи сүрэҕэ ыйдыбыт, тоҕо ыйдыбытый? Арыгыттан. Бу киһи сүрэҕэ тохтоон өлбүт, быарыга диэн өлбүт, тоҕо арыгыттан диэн уруйуохха наада. Ону уруйбаттар. Ханна да хаһан да уруйбат. Тоҕо диэтэххинэ морально-этическая проблема. Хайдах ол аргыттан уҥан өлбүт диэн була сүрэҕэ тохтоон өлбүт. Холобура, мин саныахпар төрдө төбөтө оннаатыр. Онон барытын саптаххына даҕаны иһин биирэ халгыы барар. Бобуу, конечно, үлэлиир эттэ. Бобуу үлэлиир гынан баран, ну, процентов на 30 Бастаан тохтуохтара онтон иһин биир халгыы барар. Ону инти үрдэ улахан мен ыппар глобальный кыһалҕа. Глобальный кыһалҕа бу Баста өйдүүгүт били барыһым хаана ити туохтар барытын туохтубут таһаарабыт аҥардас турар диэҕин буолуохтаах диэн сахайын оһугуонун боҕолуллубута дии. Ол кэнниттэн алкомаркет боҕото үөскээн тахсыбыта дии. Төттөрү эргитэн Төттөрү төттөрү ону ол хорохтор барыта бэйэтин киэнэ. Бэйэтин киэнэ. Ону боллоҕуна ол ата холура биир этэргэ остуоруйа баата дии дракон төбөтүн быстахана атын төбөтүнэн ол курдук холура Причината онно диэн. Холобура, өй-санаа уларыйыахтаах. Кии диэн санаа был. Өскөтүн этте. Арай маннык буоллун. Дэриэбинэҕэ сылга алта киһи өллөҕүнэ биэһэр гыттан өллө диэн официально эттэхтэринэ кии барыта кыбыстаҕа. Уотуга иитэн. Хим биир кыбыстаҕа. Туох иитэн мын. Онтон оннук баран истэҕинэ иһин өй-санаа уларыйар. Бу аргыттан өлөрүппүт диэн өйдөбүл кэлэн наада. Холобур, хаамай төрдөмөһүнэ поруннар. Онтон туран ол ол кэмтэн бобуу, ол кэмтэн барар буоллаҕына да буолуон сөп диэн. Все-таки Онон түһүтэ улахан кыһалҕа антон туран буолай дүүт биһиги биэ алына. Биһиги мин холоро чөттүө дөмматлы. Буолаа дип тэрилтэ халаяччы тегин оны холоро үһэ билге туту тэрилтэ халаяччы тегин. Тэрилтэ хүтээччи билиги олорор Дьокуускайтан кыра баҕайы чиновник кэлэр, кыра баҕайы чиновник, какой-то там пожарный эбэһээт остуол баҕа тэрийиэхтээх. Өссө биир маннык баар. Аҕа 15 сыллаахха тугу боппуттара? Аргыны боппуттара, Горбачев. Арга тыламмат. Өлбүттээх аргы биэрэллэр. Ону буоллаҕа тэрилтэ алааччыта мин маннык ким өлө хымыйаннан, Иванов Петр Семенович өлдө диэн аргыла. Ону буоллаҕына ким биир туох кэллэ? Котлонадзор, технадзор диэн миирнэттэ. Ол киһи кэллэ, ону буола навигация хаалла. Навигация буола кран надо. Мин тэрилтэбэр баар кран уонна райпотребсоюзка кран баар. Оны райпотребсоюз тойон этэр буолла. Де киһини үчүгэйдик көрүс, им пломбалаабатын диэн. Ээ, но дьахтар этэр наадыйбаппын. Пломбалы пломбалаатын. Драки кэлэн краннарын бартан пломбалаайар. Грузтур каа суох. Онтон миэ кэлэр. Ону миэ эмиэ этэр. Ол үчүгэйдик көр. Оо, мин ол дьааһык аргыламмын үс күнү баар галаппыт. Оны этэр этте, онча диэтэ. Бу маны кытта охсуохана. Давай выпьем диэн. Ол курдук. Инньэ гынан ол айтыраалбыт кинти баары кэпсиир. Туох да кии кыбыстар, ол это кыбыстар кыбыстар. Ол айтыраалбыт кинти сөмлүөккэ угаас Онтон дьэ ол миэнин боппото иннигин оруйунун быһаатым болор. Краны билигин кинини билээбэт. Ол хаҕына бырааһынньык буоллун, көсүү буоллун, мунньах буоллун барыта аргы этэ. Барыта Обязательно. Ыалдьыт кэллэҕинэ аргы туруорбатаххына аһыллыбыт, аһыллыбатах аргын туруорбатаххына куһаҕан ыалдьыт ыал буолан холбор. Оннук этэ. Билигин оннук буолуох конечно. Урут оннук этэ. Ол иннинэ вообще выпьем за Сталина, выпьем туора диэн ырыа. Ону була ким этэр? Ол Петр Сысоевич этэр маннык диир. Эксперимент оҥордум диир. Казалары иитэр. Диэтэ казаларда. Оны икки казаны оҕолорун эмтэрбэтэх. Тэриэккэ иһэтирим. Төрөөттөрүн кытары тэриэккэттэн аат. Уонна ол каза оҕолоро ийэлэр хатаан эмпэттэр дии. Хайдах да гына эмпэттэр дии. Ол аты кини этэр ыалтан тутулуктаах. Эн ол оннук остуол тэрийэр, ыалдьыттыыр, остуол баарга бырааһынньык буолла оҕо өйө-санаата обу туох да диэбитинин подсознаниета үчүгэй диэн үлэ хаан тухары аргы үчүгэй диэн өйдөбүлдүүр. Эн төһө да куһаҕан дии диспитиҥ Ол коза перемирие көстөр диир кини. Чөбөт кэлиир. Хатаан эмпэтэ, хатаан эмпэт. Ол курдук ол бытыыкканы көрбөтөх эмиэ көрбөх буолар. Оны хинтүндэ уустук кыһалҕа. Ол, конечно, алкомаркеттар хабыахха туохтуха это, ну, мен ол местный властыгы. Онно мин эмиэ Покровскай хинтэн көссөн баран миэхэ этии киллэрбиттэр маннык детсадтан, оскуолаттан баччы булуоттаоччу булуоттаан миэтэрэлээхтин эмиэ киллэрбитим. Ол оҥоробун. Но эмиэ хатаа испитим. Онно лоббистар диэннэр бааллар ээ. Лоббистар. Онно даже маннык туох буолар. Биир табааҕы туунан хокун ылаатаатым. Өссө да бастакы сатым. Ону кэллэҕин аайы правительство не, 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 не согласен диэн. Правительство не поддерживает. Оны Герасименко диэн академик бар. Первый зампред комитета по, по охране здоровья комитета. Николай Федорович, вот я ничего не могу понять. Что делаете? Ну, понятно же, что 400 тысяч человек умирать надо запрещать. Ну, в смысле, ограничить не иметь надо. Он говорит, слушай, говорит, ты поговори с Мироновым, пусть он Путиным поговорит. Путин даже отмазку, все будет принято. Ну и да, совет хотел бы Но так и случилось, кто-то довел до Путина, Путин дал команду, табаа отуруок он Аргыга пока анны киирбит киһи Аргыга налог барыта аргыттан полный налог киирэ турар. Хаччыга государствоҕа ол иһин хайа. Так, дьүгэлэр онно кимиэхэ вопрос баарый? Наһаа үчүгэй биир Тоқта, аргы кэмтэн тугар Итэҕэл. Итэҕэл. Итэҕэл диэн буоллаҕына, холобура, мин өйдүүрбүнэн бу аан дойдуну анааран көрүбүн. Нууччалыыта картина мира диэн. Ол аата биһи бу хайдах үөскээбиппитий, билигин хайдахпытый, туох сиэрдээхпитий тоннаахпытый, ол ханна баран иһэбитий диэн. Холобура. Оны ити баарын хаҕылыырбар эппитим. Бу холобура мин бэйэм сахалыы өйбүн аһанаабынан бу туох баар диэм уруһуйа туга хас биирдии эттигэ барыта ити санааттан тахсар. Маннык буолуохтаах, оннук буолуохтаах. Холобура итиннэ таас аалан түһэрдим ити барыта халгын кут, ийэ кут, туох кут диэн бата алгыстаах итиннэ күүс-уох ылынар сирим диэн, онтон онно туох ити Дыгын башнята диэн оҕо таптан Дыгын диэн ааттаабыттар били острог. Ону холоро турдум ити кытыга харабыл буолдун диэбит. Оҕо да холобура бара бу көмүлүөгү өйдөөн көрүҥ барыта оннук киһи санаатыттан барыта хааланар холобура. Онтон була үөрэх элбэх. Ити эбэһээм айып кытаҕа толтээлис кимигин диэн. Ону мин биирдэ Кимҥэ Варвара Корякина диэн кыыс баар. Нерюнгригэ биирдэ эмэ көрөргө буолар Фейсбукка. Уонна элбэх баа кинигин таһынна. Бэйэтэ религовед үөрэхтээх, оны үрдээх үчүгэй уруйар. Итэҕэл туһунан уруйар араас кэпсээннэр Варвара Корякина Нерюнгри. Фейсбукка билин да баар. Ол кыыска мин анаан-минээн бара сырыттым. Аны туран маннык баар ээ. Ити туох баар итэҕэлиҥин барытын холобура хаһан биир гынабытый, хаһан барыта биир буоламмыт, биир бары сомоҕолоһобутуй диэн боппуруос. Ону турдум Онно икки ыал библията диэн кинигэни көрбүккүт да? Ыал библията диэн. Холобура, ол кинигэҕэ бүөһүн саха чулуу өйдөөх, сахалыы өйдөөх дьоннор мустаннар ити уруйбут кинигэлэр. Ону туран Ол кинигэни оҥорорго хайдах ини хойбут диэн. Бастаан дьэ кинигэ оҥоруохха диэн толкуйдуоххун сөп биир кинигэни. Ону мунньах ыытаҕын. Дьэ маннык оҥоруохха наада, оннук оҥоруохха. Бүөһүн киһи барыта бүөһүнү кэпсиир. Холобура. Маны маннык буолбат, оннук буол. Короче, ыһылла аалаллар, ыһыллаллар. Ол чуоккай. Онтон мин буолла маннык диэн. Оннук буолбат. Маннык ис хоһооно маннык буолуохтаах диэн, онно барыларын эн маны оҥор, маны оҥор, маны оҥор хур диэн үлэлэтэн ити кинигэ таххыбыта холобура. Ол курдук ол Варвара Кэрякина анаан-минээн барар. Маны этэбин, эн олох үрдүк айылаттан ананан кэлбит киһигин. Бу саха итэҕэлин Библиятин, хака Библия диэн Библия диэн, Библия. Библияны оҥоруохтааххын. Бу араас кинигэлэр ол Лааһар кинигэтин Кондуков барыларын атыылаһан буламмын илдьэн биэрдим. Маны үөрэт уонна эн бэйэҥ күлүгүнэ маны оҥоруохай. Кыыһым кырачча аккаастаспыт. Мин маны оҥорор кыаҕым буо. Ону то маны түүн ис тутулун оҥороппут, тохтоппут. Онтон Леонтьева диэн кыыс баар. Ити тугу Библияны переводтаабыт кыыс. Библияны переводтаабыт. Хахалы перевод, үчүгэй переводтаабыт. Ол кыыһыраммын эмиэ кэсен давай маны оҥоруохха, ис тутулун оҥоруохха. Но эн этэр прости гинир. Мин христианство сылдьабын. Аны ол хахаларга как бы мин онно ылыммаппын. Онон буоллаҕына мен ыпар оҥоробун диэн сахалыы итэҕэл туһунан биир энциклопедияны оҥоробун диэн ылынан ону оҥотторор киһи үөскээтэҕинэ төрөөтөҕүнэ ол тула холбор тарҕаннаҕына ол бардаҕына миэнэ барда онтон эмискэ буолбат баран иһэр баран иһэр биир-икки поколениенан барда олорбут холобура билигин мин өйдүүрбүнэн ыал биибилиитэ кырдьык туһалаах кинигэ сиэр тыл киһи төрүөҕүттэн киһи өлүөр барыта туһалаах ыларын көрөн туора буолла да ылан көрөҕүн аат кытта бар. Ону мин толкуйдаабытым буолта. Атын дьоннор толкуйдаабыттар онно киирэн хаалбыт. Ол өссө оннук история бар. Ол кинигэни оҥотторон баран выпуска баран иһэбит. Оҕолорбун илдьэ Москваҕа тиийдибит. Онтон кинигэ оҕолорбор кинигэ ыллым. Арааны маҕаһыынтан. Онтон эбии кинигэни ааҕан көрбүтүм ити Библия. Библия хайдах ууруллубутун туһунан суруйбуттар. Соломон диэн еврейдэр ыраахтааҕылара ол хас да тыһыынча сылларата, икки тыһыынча сылларата муспут туох баар билиини-көрүүнү дьаһайдылар. Ырыа буоллун, фольклор буоллун, кэпсээн буоллун, үһүйээн буоллун барыларын муспут уонна эппит. Барытын холбооммут биир кинигэ оҥороҕут. Хоруйбут, ону өр боолүлээннэр ол Библия хоруйан таһаарбыт. Ону ааҕан бараммын үс күнү быһа кынаттаах курдук көтө сылдьыбытым. Оруобуна Соломон муударай оҥорбутун курдук бу ыал Библиятын оҥорбутун диэн мин даҕаны